Ашықәсқәа иныиаҟьаны ицо аԥсаатә еиԥшуп, урҭ зегьы ҵакык рымоуп, џьабаала иҭәуп, 80 шықәса иагьмаҷым, иагьырацәам. Имаҷуп, избанзар ианиасыз убаӡом, ирацәоуп арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ахҭыс рацәа ахьымҩаԥысыз. Инасыԥыз, игәы шьҭыхгаз, зынгьы гәҭахәыцрала иҭәыз, игәырԥшаагаз, иуадаҩыз, даҽазны гәыӷрала еибаркыз, иахьазы ишәҭыка каҷу, имшқәа еиԥгало ииубилеи даԥылоит асахьаҭыхыҩ Валери Багателиа. Саныҷкәыназ иаҳа сыздырӡомызт. Уажәоуп инеилыскаауа ашықәс рацәа. Ари ашықәс маҷӡам, ирацәоуп. Арасалгьы изымнеиуа ауаа ыҟоуп. Алҵшәагьы аныҟоу, хәыҷык алҵшәа иҟоуҵаз уаахьаҳәны ианубо, ибзиоуп, сгәы иахәоит, бзиа избоит. Ахәыҷқәа иааины, дедушка ҳәа ианудырныҳәало, уи зынӡа ибзиоуп, гәышьҭыхгоуп. Инапы ахьаԥссоит рҳәоит, инапкымҭа ҩашьом, аԥсуа сахьаҭыхыҩы аласала аусумҭақәа аԥиҵоит. Валери Багателиа заҵәык иоуп ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо ари ахырхарҭа аус адызулогьы, аласахь абзиабара еилыркит ианду, уи лоуп аханатә уизҿиҵаазгьы. Аласа ааҵәала иаагон ауасақәа змаз рҿынтәи. Уи аус адызулон, еилысхон, егьи, ихаханы, егьин абас слыцхраауан, илзыҟасҵон. Лара дырдала аласа архәыц ҟалҵон, дырдақәа лзыҟасҵон. Ну, еснагь слывагылан. Ҳзымҳауази, ашықәсқәа цон, сгәаҟны иаанханы исыман. Ашьҭахь аамҭа цо, ицо, нас абри шәҟәык сыднагылеит, ашәҟәы. Абри атехника сара исгәаԥхеит. Валери Сократ-иԥа далгеит Аҟәатәи асахьаҭыхратә школ, Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә бжьаратә ҵараиурҭа, Қарҭтәи аҳәынҭқарратә сахьаҭыхратә академиа, «Акосмос» абас ахьӡын идипломтә усумҭа. Ари агобелен ақәҿиара аман, Чехословакиантәи асахьаҭыхыҩцәа иргәаԥхеит. Прага имҩаԥысуаз асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵаҿы иқәыргылан. Аласа аус адулара ус имариаӡам, гәырԥынҵала аус ууроуп, мызла аусура аҭахуп, аха сааԥсаӡом, сгәы иаҭахны аус зуеит, иҳәоит аҟаза. Иҩнаҭӡамцқәа ҩычоуп ухызхуа аҟазарала. Алас убас иҟоуп, раԥхьа иҟауҵароуп, абри асахьа ахануҵо, ну, холст ҳасабла раԥхьа иҟауҵароуп. Уи ӡыла иргьежьуа, иргьежьуа, асапан шәахала убыс иҟауҵоит абри аҭбаара. Нас ашәыгақәа ануҵоит. Ашьшьаҳәа аус адулоит, иадулоит, иадулоит, нас иара ахала ицәырҵуеит. Аус шууо, шууо ахала ицәырҵуеит. Зны-зынлагьы мчыбжьыла санаҟәыҵуа ауп исгәамԥхо. Нас снеихуеит, ԥыҭрак аамҭа анцо, аус адызулоит. Нас убыс хәыҷы сшаҿу, сшаҿу, абас иааԥшуеит. Ауаҩы инысымҩа еснагь икаххаа, шәҭыла иҭалаҳаны ишьҭам. Досу изшоу ауадаҩрақәа, агәаҟрақәа дыриааины дцалароуп. Зус хырҳага иаҿны абас ақәра ду назго, хымԥада, ажәлар рыгәҭа дныҳәоуп. Валери Багателиа иусумҭақәа збахьоу насыԥ имоуп. Лабҿаба изымбац насыԥ изыԥшуп уҳәар ауеит. Ҩбаҟа мзы саҿын. Маҷ-маҷ аус адузулон. Нас уи аамышьҭахь аус абас ианыҟасҵо, аҭәарагьы иркәымпыло, иркәымпыло, асапан шәахала иуртәоит, иуртәоит. Ашәыгақәа зегьы еилалуеит. Амахәҿа аҭахуп. Амахәҿа аҭахуп. Нас иауӡәӡәоит, иурҩуеит, арамка иануҵоит. 2014 шықәсазы Аԥсны иреиӷьу асахьаҭыхыҩ ҳәа ахьӡ ихырҵеит. Иусумҭақәа ыҟоуп амилаҭтә сахьатә галереиаҿы, аҳәаанырцәхареи аҳәаанырцә ааигәеи ртәылақәа рхатәы коллекциақәа рҿы. Аԥсҭазаара бзиа ижәбала ҳәа иахьӡыстәит. Избанзар, абри адунеи аҿы абар шықәсқәак ҵуеит, агәаҟрақәа, арыцҳарақәа, аибашьрақәа иҟоу, аԥсҭазаара зынӡа бзиа ирымбошәа убас иҟалеит ауаа. Сгәы иҭаскит усумҭак ҟасҵап ҳәа. Абас, аԥсҭазаара бзиа ижәбала ҳәа. Убриоуп аусумҭа зку. Зегьы. Абас аԥсҭазаара бзиа иахәаԥшны бзиа ирбозар, абри ианахәаԥшуагьы ицәгьоугьы ҟарымҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Исыдхра сцәуадаҩуп. Изымбар, инызымбо сгәы сыхьуеит. Акартинатә галереиа аҟны ирысҭан ҩбаҟа. Убри схәыцуеит ирысҭеи ҳәа. Асахьаҭыхыҩ ицәаҩам ахӡыргара. Валери Багателиа иҟазара, идырра адагьы, шәҟәы иазымҳәо аԥсуа аамысҭашәара агәыҭбаара зҿуҵаауа рыгәҭа дгылоуп. Ирызҳауеит имаҭацәа, урҭ зегьы иахьа дрылагәырӷьартә дыҟоуп. Аиубилиар ихьтәы шәындыҟәра иҭоуп 1000 маӡа ашьха ӷьеҩқәа ҳарҿызго. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.